Savez-vous ce qui arrive quand on épouse un homme que le fleuve n'a jamais voulu relâcher? Ama Kofi l'a découvert 3 mois après son mariage, quand elle s'est réveillée dans un lit vide, les draps encore imprégnés de l'odeur de vase et d'algues. Elle a couru jusqu'à la berge. Là, sous la pleine lune argentée qui transformait le mono en miroir liquide, elle l'a vu, Kojo, son époux aux yeux couleur d'ambre et d'or fondu, marchait vers les eaux noires. Nu. Les bras tendus comme un fil vers sa mère. Il ne l'entendait pas crier. C'était la première fois. Pas la dernière. Mon nom est Ama Kofi, et voici l'histoire de l'amour le plus beau et le plus maudit que le pays Guin ait jamais connu. L'histoire d'un homme né du fleuve, d'une femme qui a refusé de le laisser partir, et d'un pacte ancestral qui ne pardonne jamais. Certains disent que j'aurais dû fuir dès la première nuit. D'autres murmurent que j'ai défié les dieux par orgueil. Mais personne, vous m'entendez, personne ne sait ce que c'est que d'aimer quelqu'un que la mort elle-même attend patiemment. Écoutez bien ce qui suit. Car cette histoire vous apprendra que l'amour véritable ne se mesure pas aux jours de bonheur, mais aux nuits où l'on choisit de rester malgré tout. Grand Popo. Vous connaissez ce village de pêcheurs où le fleuve Mono épouse l'océan Atlantique dans un baiser tumultueux d'eau douce et salée? C'est là que tout a commencé. Le matin, quand le soleil se lève sur les cocotiers, l'air sent le poisson fumé, l'iode et les beignets d'acassa que vendent les mamans près du marché. Les pirogues colorées dansent sur les vagues, peintes de jaunes éclatants, de bleus électriques, de rouges sang. Les hommes lancent leurs filets en chantant des mélopées anguins, leur voix rauque se mêlant aux cris des mouettes. La nuit, Grand Popo change de visage. Le fleuve devient une créature vivante, ses eaux noires reflétant la lune comme un œil ouvert sur l'au-delà. On entend les tam-tams des cérémonies vaudou depuis la forêt sacrée, et les anciens racontent que le fleuve Mono n'est pas qu'un fleuve. C'est une divinité. Un esprit capricieux qui donne et qui prend. Qui bénit les pêcheurs généreux et noie les arrogants. Le sable blanc des berges porte encore les traces de sacrifices, plumes de poulet, bouteilles de sodabi, noix de cola écrasées. Ici, on ne vit pas près du fleuve. On vit avec lui, en lui, pour lui. J'avais 23 ans quand j'ai rencontré Kojo. Ama Kofi, fille de Kofi le forgeron et de Adjoa la vendeuse de tissus. Pas riche, pas pauvre. Juste entre les deux, comme la plupart des familles du village. J'avais la peau sombre et lisse comme de l'ébène poli, les yeux légèrement en amande qui me venaient de ma grand-mère et une silhouette que les garçons suivaient du regard quand je passais avec mes bassines d'eau sur la tête. Mais ce n'était pas ma beauté qui me définissait. C'était mon obstination. Mon père disait, Ama, tu as la tête plus dure que l'enclume sur laquelle je travaille. Il avait raison. Quand je décidais quelque chose, les dieux eux-mêmes devaient se plier. J'avais refusé 3 prétendants, déjà un commerçant riche de Cotonou, le fils du chef du village voisin, et même un professeur qui promettait de m'emmener en France. Pourquoi? Parce qu'aucun ne faisait battre mon cœur. Aucun ne comprenait que je voulais un amour qui brûle, pas un mariage de convenance. Ma blessure secrète? J'avais vu ma mère s'éteindre lentement dans un mariage sans passion. Elle aimait mon père, oui. Mais elle ne le désirait pas. Je voyais ses yeux tristes quand elle le regardait. Alors j'avais fait un serment, je n'épouserais que l'homme qui ferait trembler mon âme. Même si je devais attendre 100 ans. Kojo est arrivé à Grand Popo un matin de mars, porté par les eaux comme une épave précieuse. 26 ans. 1,90 m de muscles sculptés par la natation, la peau couleur de bronze ancien, des cicatrices étranges sur le torse qui ressemblaient à des écailles. Mais ce n'était pas son corps qui vous hypnotisait. C'était ses yeux. Dorés. Pas marron. Pas noisette. Dorés comme le miel sous le soleil, comme les pépites qu'on trouve au fond des rivières, comme les statues des rois d'autrefois. Des yeux qui brillaient dans le noir, disaient les pêcheurs qu'il avait trouvé inconscient sur la berge. Des yeux qui vous voyaient jusqu'à l'âme. Personne ne savait d'où il venait. Il parlait peu, souriait rarement, passait ses journées à sculpter le bois avec une précision surnaturelle. Ses œuvres des poissons, des crocodiles, des femmes au sein lourd semblaient vivantes. Prêtes à respirer. Le vieux Unto, le chef des pêcheurs, l'avait recueilli dans sa concession. Ce garçon a été béni par Mami Wata, murmurait-il. Regardez comme il nage. Regardez comme l'eau l'aime.
C'était vrai. Kojo nageait mieux que les dauphins. Il plongeait pendant des minutes entières sans remonter respirer. Les enfants le suppliaient de leur montrer comment faire, mais il refusait toujours, une tristesse étrange traversant son regard doré. Sa blessure cachée? Kojo fuyait quelque chose. Ou quelqu'un. Il sursautait au moindre bruit de la nuit. Il refusait de pêcher malgré son talent. Et chaque fois qu'on lui demandait son village d'origine, il répondait, « Je n'ai pas de village. Le fleuve est ma maison. » Je l'ai rencontré au marché, un jeudi matin où je vendais les bracelets de ma mère. Il s'est arrêté devant mon étal, une sculpture de poisson-chat à la main. Nos regards se sont croisés. Le monde a basculé. Combien pour ce bracelet? Sa voix était douce, profonde, comme le murmure du fleuve la nuit. 2000 francs. Mais pour toi, gratuit si tu me dis d'où tu viens vraiment. Un sourire. Le premier que je lui voyais. Et si je te disais que je viens d'un endroit où les humains ne peuvent pas respirer? Je te dirais que tu es poète ou fou. Peut-être les deux. Il a pris le bracelet, l'a glissé autour de mon poignet au lieu du sien. Ses doigts étaient frais, humides, comme s'ils sortaient de l'eau. Garde-le. Il te protégera. Et il est parti, me laissant avec le cœur qui cognait et 1000 questions sur les lèvres. 3 jours plus tard, je l'ai trouvé assis sous le grand fromager centenaire, en train de sculpter. Je me suis approché sans bruit, observant ses mains danser sur le bois. Il sculptait une femme. Moi. Mon visage, mes tresses, mes yeux. Tu es doué pour l'espionnage, a-t-il dit sans lever les yeux. J'ai ri. Et toi pour la sculpture? C'est moi? Peut-être. Ou peut-être c'est juste une femme qui me hante depuis que je l'ai vue. Je me suis assise près de lui, nos épaules se frôlant. Raconte-moi une histoire, Kojo. Quelle histoire? N'importe laquelle. Mais vrai. Il a posé son couteau. Il y a longtemps, un garçon est tombé dans le fleuve. Il s'est noyé. Mais le fleuve ne voulait pas le laisser mourir complètement. Alors il l'a transformé. Lui a donné des branchies invisibles, des poumons qui fonctionnent dans l'eau, des yeux qui voient dans les profondeurs. Mais à un prix. Mon cœur s'est serré. Quel prix? Il ne peut jamais vraiment partir. Chaque pleine lune, le fleuve l'appelle. Le réclame. Lui rappelle à qui il appartient. C'est une légende? Ses yeux dorés ont plongé dans les miens. Tu décides. Nous sommes restés là jusqu'au coucher du soleil, parlant de tout et de rien. Il m'a raconté les secrets du bois, comment lire l'âme d'un arbre avant de le tailler. Je lui ai parlé de mon rêve d'ouvrir une boutique de bijoux à Cotonou. Pour la première fois depuis des années, j'ai senti qu'on me comprenait vraiment. Un mois passa. Nous nous voyions chaque jour. Marchions pieds nus sur la plage, ramassions des coquillages, rions pour des riens. Un soir, je l'ai trouvé tremblant près du fleuve, les yeux fixés sur l'eau noire où flottait un croissant de lune. Kojo? Qu'est-ce qui ne va pas? Rentre chez toi, Ama. Je t'en prie. Non. Pas avant que tu me dises ce qui te fait peur. Il s'est retourné brusquement, et j'ai vu des larmes dans ses yeux dorés. Des larmes brillantes comme du mercure. Tu veux savoir? Vraiment? Je ne suis pas normal, Ama. Je ne suis pas complètement humain. Ce que je t'ai raconté sous le fromager, ce n'était pas une légende. C'était ma vie. J'ai 7 ans quand je suis tombé dans le mono. Mon père essayait de me sauver. Il s'est noyé. Moi, j'ai coulé, jusqu'à un endroit où la lumière ne va pas. Et là, quelque chose m'a touché. M'a changé. M'a gardé. J'aurais dû avoir peur. Courir. Mais au lieu de ça, j'ai pris son visage entre mes mains. Et maintenant? Maintenant je vis en sursis. Chaque pleine lune, le fleuve m'appelle plus fort. Un jour, il ne me laissera plus revenir. Alors on vivra entre les pleines lunes. On aimera plus fort. Plus vrai. Parce que le temps compté rend tout plus précieux. Il m'a embrassé pour la première fois. Ses lèvres avaient un goût d'eau douce et de sel marin. J'ai senti son cœur battre contre le mien trop lent, comme celui d'un animal marin. Mais je m'en fichais.
J'étais tombée amoureuse d'un homme qui appartenait au fleuve. 2 semaines avant la prochaine pleine lune, Kojo m'a emmené nager à minuit dans une crique secrète. L'eau était tiède, phosphorescente par endroits, comme si les étoiles s'y étaient noyées. Nous nagions côte à côte, nos corps glissant dans le noir. Regarde, a-t-il murmuré. Il a plongé. Et là, sous l'eau, j'ai vu quelque chose d'impossible, il brillait. Sa peau émettait une lueur bleu-vert, comme ces poissons des grandes profondeurs. Il est remonté, m'a attiré contre lui. Tu vois ce que je suis? Je vois l'homme que j'aime. Nos corps se sont enlacés dans l'eau, bouche cherchant bouche, main explorant courbes et muscles. Nous avons fait l'amour là, bercés par le fleuve, sous les étoiles témoins. Kojo murmurait mon nom comme une prière, Ama, Ama, Ama. Et j'ai su, avec une certitude qui brûlait dans mes veines, que je voulais passer ma vie avec cet homme. Même si cette vie devait être courte. Même si le fleuve nous observait, jaloux. Au matin, allongé sur le sable encore humide, Kojo a dit, épouse-moi. J'ai cru avoir mal entendu. Quoi? Épouse-moi, Ama. Je sais que c'est fou. Je sais que je n'ai rien à t'offrir qu'un amour bancal et une malédiction. Mais je t'aime. Mon cœur t'appartient. Le seul morceau de moi que le fleuve n'a jamais touché. Les larmes ont coulé sur mes joues. Oui. 1000 fois oui. Nous nous sommes mariés 3 semaines plus tard, sous le grand baobab du village. Les anciens avaient froncé les sourcils, cet homme sans famille, sans passé, mais ma mère avait pleuré de joie en me voyant rayonner. Kojo portait un boubou blanc immaculé. J'étais drapée dans un pagne bleu océan brodé de fils d'or. Nous avons échangé nos vœux en guin et en français, bu le vin de palme dans la même calebasse, et dansé l'agbadja jusqu'à l'aube. Cette nuit-là, dans notre petite maison près de la berge, Kojo m'a tenu contre lui et a murmuré, « Rien ne pourra nous séparer. » Je te le promets. Rien ne pouvait nous séparer, du moins c'est ce qu'il croyait. La première pleine lune après notre mariage s'est levée le 14 juin. Une lune énorme, rouge comme du sang frais, qui a transformé le ciel en plaie ouverte. Je me suis endormie heureuse, levée contre Kojo. À minuit pile, je me suis réveillée. Le lit était vide. Froid. Humide. J'ai couru dehors pieds nus, mon pagne à peine noué. Et je l'ai vu. Kojo marchait vers le fleuve comme un somnambule. Ses yeux étaient ouverts mais vides, brillants comme 2 pièces d'or dans la nuit. Il était nu, et sa peau scintillait de cette lueur bleu-vert que j'avais vue lors de notre baignade. Mais plus intense. Plus sauvage. Des écailles iridescentes étaient apparues sur ses bras, son torse, ses jambes. Kojo. Kojo, arrête. Il ne m'entendait pas. Il est entré dans l'eau jusqu'aux genoux, jusqu'à la taille, jusqu'aux épaules. J'ai hurlé, plongé après lui, attrapé son bras. Mais c'était comme tenir une anguille électrique, il a glissé entre mes doigts, et j'ai reculé, choqué. Il a disparu sous la surface. J'ai attendu sur la berge, tremblante, trempée, terrifiée. 1 heure. 2 heures. À l'aube, quand les pêcheurs ont commencé à arriver avec leurs pirogues, il est sorti de l'eau comme une créature mythologique. Ruisselant. Les écailles avaient disparu. Ses yeux dorés étaient redevenus lucides. Il m'a vu et s'est effondré sur le sable. Ama, pardon. Pardon. Je ne pouvais pas résister. Les pleines lunes se sont succédées. Juillet. Août. Septembre. Octobre. À chaque fois, la même scène cauchemardesque. Kojo se levait à minuit, marchait vers le fleuve, disparaissait pendant des heures. Au début, je l'attendais sur la berge. Puis j'ai commencé à l'attacher avec des cordes qu'il brisait sans effort dans son sommeil. J'ai essayé de le réveiller avant minuit, il s'endormait quand même, comme si une force invisible lui fermait les paupières. Les villageois ont commencé à parler. Ta femme a épousé un sirène, murmurait la vieille Adjo à ma mère. Un homme poisson. Ça porte malheur. Les enfants nous évitaient. Les femmes me regardaient avec pitié. Mon propre père a fini par dire, Ama, quitte cet homme. Il n'est pas naturel. Il t'entraînera dans la mort. Mais comment quitter quelqu'un qu'on aime?
Comment abandonner l'homme qui, entre les pleines lunes, me faisait rire comme une enfant? Qui sculptait des oiseaux dans le bois pour décorer notre maison? Qui me faisait l'amour avec une tendresse désespérée, comme si chaque fois était la dernière? En novembre, quelque chose a changé. Kojo est resté sous l'eau presque jusqu'à midi. Quand il est ressorti, il était faible, désorienté. Il veut que je reste plus longtemps, a-t-il chuchoté. Le fleuve. Il dit que j'ai fait mon temps ici. Que notre pacte arrive à son terme. Quel pacte? Kojo, qu'est-ce que tu ne me dis pas? Mais il s'est tu, enfermé dans un silence aquatique. En décembre, le pire est arrivé. Cette nuit-là, j'ai suivi Kojo dans l'eau. J'ai plongé après lui, ignorant la brûlure de mes poumons, la pression sur mes oreilles. Dans les profondeurs sombres, j'ai vu quelque chose qui m'a glacé le sang, des silhouettes. Des dizaines de silhouettes humanoïdes aux yeux lumineux, qui nageaient en cercle autour de Kojo. Elles l'attiraient vers le fond, vers un gouffre noir qui semblait n'avoir pas de fin. J'ai remonté, suffocante, terrifiée. J'ai attendu. Kojo est revenu à l'aube, mais il y avait du sang qui coulait de son nez, de ses oreilles. Ils deviennent impatients, a-t-il dit d'une voix brisée. Ils veulent me reprendre. Qui? Qui sont-ils? Les enfants du fleuve. Ceux qui, comme moi, ont été transformés il y a des générations. Nous sommes leur famille maintenant. Et toute famille exige la loyauté. La pleine lune de janvier fut la plus terrible. Kojo s'est réveillé à midi, haletant, les yeux révulsés. Ama, c'est cette nuit. Le fleuve a décidé. Si je n'y retourne pas définitivement, il prendra quelqu'un que j'aime à ma place. Il prendra, toi. Mon sang s'est figé. Comment ça, me prendre? Le pacte que j'ai fait à 7 ans, ce n'était pas seulement pour ma vie. C'était pour mon âme. Et si je refuse de payer ma dette, le fleuve se venge sur ce qui m'est le plus cher. C'est pour ça que je n'aurais jamais dû tomber amoureux. Jamais dû t'épouser. Je t'ai condamné. Il pleurait. Des larmes dorées, épaisses, qui roulaient sur ses joues comme du miel. Je dois partir ce soir, Ama. Pour toujours. C'est la seule façon de te protéger. Non. Ma voix était faire. Non. On trouvera une solution. On ira voir un marabout. Un bokn. J'ai tout essayé. Pendant 19 ans, j'ai tout essayé. Il n'y a pas de solution. Le fleuve gagne toujours. Ce soir-là, nous nous sommes tenus enlacés jusqu'à minuit moins 5. Kojo a déposé un baiser sur mon front. Je t'aime, Ama Kofi. Dans cette vie et dans la prochaine. Ne me cherche pas. Ne viens pas me rejoindre. Vis. Pour nous deux. À minuit, ses yeux sont devenus vides. Il s'est levé. Je l'ai regardé partir vers le fleuve, chaque pas m'arrachant le cœur. Il est entré dans l'eau. S'est retourné une dernière fois, un sourire douloureux sur les lèvres. Et il a coulé. J'aurais dû le laisser partir. J'aurais dû respecter son sacrifice. Mais comme je l'ai dit, je suis obstinée. J'ai couru chez Mama Rinsou, la vieille prêtresse vaudou qui vivait à la lisière de la forêt sacrée. Je l'ai réveillée en tambourinant sur sa porte. Mama! Mama, aidez-moi! Le fleuve a pris mon mari. Elle a ouvert, ses yeux laiteux me fixant avec une sagesse millénaire. L'homme aux yeux d'or. Je savais que ce jour viendrait. Entre, petite. Vite. Dans sa case enfumée, entre les calebasses et les fétiches, elle m'a fait asseoir. Le fleuve Mono n'est pas qu'un esprit, Ama. C'est une divinité ancestrale. Da. Le serpent d'eau. Il collecte les âmes des noyés, les transforme en serviteurs. Ton mari fait partie de sa cour maintenant. Pour le libérer, tu dois offrir quelque chose d'égale valeur. Quoi? Je donnerai tout. Pas quelque chose de matériel. Quelque chose de toi. Un sacrifice de sang. Une partie de ton âme en échange de la sienne. Mon cœur a manqué un battement. Qu'est-ce que ça veut dire? Tu devras descendre dans le fleuve. Rencontrer Da face à face. Lui offrir ta vie future, tes rêves, ta jeunesse,
ton avenir en échange de la liberté de Kojo. Si Da accepte, Kojo sera libéré. Mais toi, tu perdras la capacité d'avoir des enfants. Tu vieilliras 2 fois plus vite. Tu ne connaîtras plus jamais de bonheur complet. C'est le prix. J'ai regardé mes mains. Mes mains jeunes, lisses. J'ai pensé aux enfants que je voulais avoir. Aux années devant moi. Aux rêves de boutique à Cotonou. Puis j'ai pensé à Kojo. Son rire rare. Ses mains sur ma peau. Ses yeux dorés dans le noir. Je le fais. Comment? Mama Rinsou a souri tristement. Tu as le cœur d'une guerrière, petite. Viens. Elle m'a conduite au fleuve à 3 heures du matin, l'heure des esprits. Elle a tracé des signes dans le sable avec de la poudre blanche, sacrifié un coq noir, murmuré des incantations en langue fon que je ne comprenais pas. Puis elle m'a tendu une gourde. Bois. Ça te permettra de respirer sous l'eau pendant 1 heure. Pas plus. Si tu ne remontes pas dans 1 heure, tu rejoindras les enfants du fleuve. Définitivement. J'ai bu. Le liquide était amer, visqueux, révoltant. Mon corps s'est mis à trembler. Puis Mama m'a pris la main, a coupé ma paume avec une lame en obsidienne, laissé mon sang couler dans le fleuve. Va maintenant. Descends jusqu'à ce que tu le vois. Et quand tu seras face à Da, n'aie pas peur. La peur est ce dont il se nourrit. J'ai marché dans l'eau. Elle était glaciale, vivante, affamée. À chaque pas, je sentais des courants invisibles me tirer, comme des mains. J'ai pris une profonde inspiration et j'ai plongé. Le monde sous-marin était un cauchemar luminescent. Des algues phosphorescentes formaient des forêts ondoyantes. Des poissons aux yeux morts me dévisageaient. Et là, au fond, je les ai vus, les enfants du fleuve. Des dizaines. Tous avec la peau scintillante, les yeux lumineux, les corps à mi-chemin entre l'homme et le poisson. Ils m'entouraient, silencieux, curieux. Et au centre, sur un trône fait d'os et de coquillages, il était là. Da. Un serpent gigantesque, aussi épais qu'un baobab, avec des écailles arc-en-ciel et des yeux qui contenaient des millénaires. Sa tête était celle d'un python, mais son corps se perdait dans les profondeurs obscures, infinies. Quand il a parlé, sa voix a résonné directement dans mon crâne. Une mortelle. Osant venir dans mon royaume. J'ai trouvé ma voix, tremblante mais ferme. Je viens pour Kojo. L'homme aux yeux d'or. Je demande sa liberté. Le serpent a ri. Un rire qui a fait trembler l'eau elle-même. Et que m'offres-tu, petite créature éphémère? Que as-tu qui vaille un de mes enfants? Mon avenir. Mes rêves. Ma jeunesse. Ma joie. Tout ce que je suis et serai. Prends-le. Mais laisse-le partir. Un silence. Da s'est approché, son œil immense m'examinant. J'ai vu mon reflet dedans, si petite, si fragile. Tu l'aimes tant que ça? Assez pour vieillir seul? Pour mourir sans descendance? Pour regarder ton corps flétrir pendant qu'il reste jeune? Oui. Mes larmes se mêlaient à l'eau du fleuve. L'amour n'est pas un calcul. C'est un acte de foi. Et j'ai foi en nous. Da a observé mon cœur. Littéralement. J'ai senti sa conscience pénétrer ma poitrine, fouiller mes sentiments, tester ma sincérité. Puis, lentement, majestueusement, il a hoché sa tête reptilienne. Sois. Ton amour est pur. Rare. Je l'accepte. Mais sache ceci, chaque pleine lune, tu ressentiras ce que lui ressentait. L'appel du fleuve. La souffrance de résister. Tu porteras sa malédiction à moitié. C'est mon dernier prix. J'accepte. Le serpent a ouvert sa gueule. Une lumière dorée en est sortie, prenant la forme de Kojo. Il flottait inconscient, les yeux fermés, les écailles disparues. Da l'a poussé vers moi. Astérisque astérisque, par maintenant. Et ne reviens jamais. Astérisque astérisque. J'ai attrapé Kojo, enroulé mes bras autour de lui, et j'ai nagé vers la surface avec une force que je ne savais pas posséder. Mes poumons brûlaient. Ma vision se troublait. Mais j'ai tenu bon. Nous avons crevé la surface ensemble, haletants, vivants.
sur la berge, Mama Rinsou nous attendait avec des couvertures. Kojo a repris conscience lentement, confus, incrédule. Ama? Comment, qu'est-ce que tu as fait? J'ai négocié. Tu es libre maintenant. Libre? Ses mains ont touché son visage, son torse. Plus d'écailles. Plus de lueur. Juste de la peau humaine normale. Mais, à quel prix? Je ne lui ai pas dit. Pas tout de suite. Les mois qui ont suivi ont été les plus beaux de notre vie. Kojo ne disparaissait plus les nuits de pleine lune. Il a ouvert un atelier de sculpture qui est devenu célèbre dans toute la région. Ses œuvres se vendaient à Cotonou, à Porto Novo, même à Lomé. Nous rions. Nous dansions. Nous nous aimions avec l'intensité de ceux qui ont frôlé la séparation éternelle. Mais moi, je changeais. À 24 ans, j'ai trouvé mes premiers cheveux blancs. À 25, des rides sont apparues au coin de mes yeux. À 26, mes articulations craquaient le matin. Kojo, lui, restait le même. Toujours jeune, toujours fort, toujours beau avec ses yeux d'or intacts. Il a fini par comprendre. Une nuit, en me regardant dormir, il a vu la vérité écrite sur mon visage vieillissant. Le matin, il m'a confronté, la voix brisée. Que as-tu fait, Ama? Que as-tu sacrifié pour moi? Je lui ai tout dit. Il a pleuré. Il a crié. Il m'a supplié de retourner voir Mama Rinsou, de défaire le pacte. Mais je savais qu'il n'y avait pas de retour en arrière. Les dieux ne reprennent jamais leurs cadeaux. Je ne regrette rien, lui ai-je dit en prenant son visage dans mes mains ridées. Chaque jour avec toi vaut 10 ans de vie ordinaire. Tu comprends? Les années ont passé. Chaque pleine lune, comme Dal avait promis, je ressentais l'appel du fleuve. Une douleur sourde dans la poitrine, un désir irrépressible de marcher vers l'eau. Mais je résistais. Pour Kojo. Pour nous. À 30 ans, j'en paraissais 50. À 35, 70. Mes mains tremblaient. Mes os protestaient. Mais mon amour, lui, n'avait pas vieilli d'une seconde. Les gens du village ne comprenaient pas, pourquoi reste-t-il avec elle, chuchotait-il. Elle est si vieille maintenant. Il pourrait trouver mieux. Ce qu'il ne voyait pas, c'était la façon dont Kojo me regardait. Comme au premier jour. Comme si j'étais encore la jeune fille au marché avec des bracelets à vendre. Un soir, allongé sur notre lit, Kojo a murmuré, « Ama, laisse-moi retourner au fleuve. Laisse-moi rendre ce que tu as sacrifié. Je ne supporte pas de te voir souffrir. » Non. Ma voix était ferme malgré la faiblesse. Tu as vécu ta malédiction pendant 19 ans. Laisse-moi vivre la mienne. C'est mon choix. Mon cadeau. Ne me le vole pas. Il m'a serré contre lui, son corps jeune contre le mien flétri, et nous avons pleuré ensemble. Aujourd'hui, j'ai 42 ans. Mon corps en a 90. Je suis courbée, ridée, fragile comme une feuille sèche. Kojo, lui, a toujours ses 26 ans éternels, ses yeux couleur d'or et de miel. Il prend soin de moi avec une tendresse infinie. Il porte mes bassines d'eau. Il me masse les pieds quand ils me font mal. Il me raconte des histoires pour m'endormir, comme à une enfant. Et chaque jour, il me dit, « Tu es la plus belle femme que j'ai jamais vue. » Les jeunes filles du village le dévisagent avec envie. Mais lui ne les voit même pas. Il n'a Dieu que pour moi. Que ai-je appris de tout cela? Que l'amour véritable n'a rien à voir avec les contes de fées. Que parfois, aimer c'est accepter de perdre. De souffrir. De vieillir seul. Que le bonheur a un prix, et que ce prix vaut la peine d'être payé quand on aime vraiment. Mama Rinsou, avant de mourir l'année dernière, m'a dit quelque chose, tu as fait ce que peu de mortels osent faire, Ama. Tu as regardé les dieux dans les yeux et tu as dit, je choisis l'amour par-dessus tout. Ils te respectent pour ça. Ton nom sera murmuré longtemps après ta mort. Je m'en fiche du respect des dieux. Je m'en fiche que mon nom soit murmuré. Tout ce qui compte, c'est que chaque soir, je m'endors dans les bras de l'homme que j'aime. Et que chaque matin, je me réveille en sachant que je le referai. Encore et encore et encore. Mes enfants? Ils sont dans les histoires que Kojo sculpte dans le bois.
Dans les couples que notre amour inspire. Dans les chansons que les griots chantent sur la femme qui a défié le fleuve. Mon avenir volé? Il est dans chaque sourire de Kojo. Dans chaque baiser qu'il dépose sur mon front. Dans la façon dont il me regarde comme si j'étais un miracle. Ce matin, Kojo m'a porté jusqu'à notre crique secrète. Celle où nous avons nagé la première fois, où nous nous sommes aimés sous les étoiles. L'eau était calme, miroir parfait du ciel. Regarde, a-t-il dit en pointant l'horizon. Tu vois comme le soleil se lève doucement? C'est toi. Tu es ma lumière. Mon lever de soleil qui ne finit jamais, même quand la nuit tombe. Je me suis mise à rire, ce petit rire cassé que j'ai maintenant. Tu es devenu poète avec le temps. C'est toi qui m'as appris. Toi qui m'as montré que la beauté n'a rien à voir avec l'apparence. Que l'amour est un acte de volonté autant qu'un sentiment. Que certaines choses valent tous les sacrifices. Nous sommes restés là, assis sur le sable blanc où nos corps s'étaient mêlés il y a 18 ans. Le fleuve murmurait doucement, comme s'il nous berçait. Comme s'il avait pardonné. Comme s'il comprenait enfin que certains amours sont plus puissants que les malédictions. Et j'ai pensé à toutes les femmes qui m'ont demandé, comment as-tu fait? Comment as-tu pu sacrifier tant? Ma réponse est simple. Parce que l'amour véritable ne calcule pas. Ne mesure pas. Ne compte pas les années perdues ou les rides gagnées. L'amour véritable regarde l'autre dans les yeux et dit, toi. C'est toi que je choisis. Aujourd'hui. Demain. Toujours. Dans notre langue, il y a un proverbe que ma grand-mère me répétait, astérisque, les oeam, oe nuni wo kplvw kata. Astérisque quand tu épouses quelqu'un, tu épouses ses qualités et ses défauts. Mais j'ajouterais, tu épouses aussi son destin. Sa malédiction. Son éternité. Le fleuve Mono coule toujours à grands popos. Chaque pleine lune, je ressens encore son appel dans mes os fragiles. Chaque pleine lune, je résiste. Chaque pleine lune, Kojo tient ma main tremblante et me murmure, merci. Merci d'avoir choisi de rester. Mes amis, je mourrai bientôt. Mon corps fatigué ne tiendra plus très longtemps. Mais je mourrai avec le sourire, sachant que j'ai vécu le plus grand amour que cette terre ait porté. Un amour qui a défié les dieux. Un amour qui a changé le cours du destin. Et quand je fermerai les yeux pour la dernière fois, je sais que Kojo sera là. Ses yeux dorés seront la dernière chose que je verrai. Et ce sera suffisant. Car voyez-vous, l'amour véritable ne se mesure pas en années vécues, mais en moments choisis. Et moi, j'ai choisi chaque moment avec lui.